Bu hesap makinesi 1975-1977 arası bir tarihte üretilmiş. Yine bir ikinci el sitesinden çalışmıyor kaydıyla aldım. Oldukça da uygun fiyata aldım. Koleksiyonuma katmak için çalışır hale getirmeye çalışacağım. Görüldüğü gibi gerçekten çalışmıyor. Burada da pil akmasının izleri görünüyor. Muhtemelen buradan da bir sıkıntı vardır. Bir de adaptörle deneyelim. Anlaşılan açmamız gerekecek. Burada da bir vida varmış ama onu çıkarmışlar. İşin kötü tarafı bu çentikleri de kırmışlar. Zaten kolay açılacak. Gösterge görünüyor bu taraftan. Klasik kasıyor. Buradaki pinler gene her an kopabilir gibi görünüyor. Şimdi hazır açmışken şöyle bir iç yapısını anlatayım. Çok basit zaten. Bir tane VFD var işte, vakum floresan gösterge. Bununla ilgili daha önce de benim videolarım var, oraya bakabilirsiniz. Casio'nun Hitachi'ye yaptırdığı özel entegreler kullanılıyor bunlarda. Entegre zaten her işi yapıyor. Bir voltaj çevirici, çünkü bu VFD için 25-30 volt gerekiyor. Bir de klavye var. İç yapının tamamı bundan ibaret. Yani buraya pil aktığı için muhtemelen bu anahtarla ilgili bir sıkıntı var diye düşünüyorum. Zaten bu cihazların sıkıntıları sadece ya anahtarda oluyor ya da bu gerilim devresinde oluyor. Gerilim yükselticide. Buralarda çünkü bayağı etkilenmiş. Çeşitli noktalara gerilim vererek bir deneyelim. Burada adaptörün içi eksi, dışı artı. Burada da hala bir şey yok. Doğrudan cihazın girişlerine verelim bakalım. Evet. Buradan çalışıyor. Demek ki yolda bir sıkıntı var. Ya anahtarda ya konektörde. Şu anahtara bir bakalım.
Pilin eksisinden cihaza bir şey gitmiyor. Burası da iki ayrı nokta zaten. Şununla şunun anahtarı açtığımızda değiyor olması lazım. Anahtar zaten açık. Fakat burası değmiyor. Yani pilin eksisini cihaza gönderiyor anahtar ama değmiyor zannederim. Öncelikle şu anahtarı bir çıkarıp temizleyelim. Yapısı basit. Az evvel söylediğim gibi burası eksi. Şurası artı. İyice tutturalım. Burası da artı. Eksi buradan cihaza gidiyor olması lazım. Evet bakın buradan eksiği verince yanıyor gösterge. Ama normal pilin eksisine bağlayınca yanmıyor. Demek ki anahtarda bir sıkıntı var. Pil aktığı zaman sık görünen bir sıkıntı bu. Şunu bir sökelim bakalım. Şimdi bunun içini açmak zor ama temizlemek için bir yöntem var. Biraz sirkenin içinde bekleteceğim. Normal sirke de olur. Bizim evde beyaz varmış o sırada. Beyaz sirke kullandım. Niye sirke? Çünkü sirke asit. Bu pilden akan malzemeler de bazik bir miktar. O yüzden bir şekilde temizler diye düşünüyorum. Yavaş yavaş çıkıyor zaten. Evet biraz temizlik, biraz da zımparadan sonra muhtemelen çalışacak diye düşünüyorum. Söylediğim gibi eksi buradan çıkıp buradan gidecek anahtarı açınca. Buradan eksi giriyor. Şuradaki kontak da artıya bağlı. Şimdi buradan bu kahverengi kablodan artı geliyor.
Ondan sonra şuradan geçip cihaza artıyı veriyor. Eğer buraya bir adaptör takarsak adaptör buradaki artıyı ayırıp kendi artısını veriyor cihaza. Pili ayırmış oluyor. Eksiler de zaten birbirine bağlı. O da anahtardan geçip tekrar cihaza geliyor. Anahtarı temizledik. Şu kabloların da hepsini bir değiştirelim. İşimiz garanti olsun. Bunu da yerine oturttuğumuz zaman tamam olacak. Bağlantıları da koparmadan kapatacağız bir şekilde. İşte böyle. Pilin arkası gevşek kaldı. Orayı da düzeltelim. Kapağı kapatınca da piller daha iyi oturacak zannederim.
Evet, düğmemiz düzgün çalışıyor. Bütün tuşların da fonksiyonları tamam gibi. Bir de şu çentikleri kırmasalardı daha iyi olacaktı. Ama yapacak bir şey yok. Evet, eski hesap makinesi koleksiyonuma yine çalışır halde bir hesap makinesine ekliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere.